Hola, ¿cómo están? En el video de hoy vamos a hacer diferentes recetas de slime. Los primeros ingredientes son un resistor, el que ustedes tengan. En este caso yo estoy usando Bull. Detergente líquido, puede ser Ariel o Salvo. Algo para poder echar ahí los ingredientes y una cuchara. Bueno, vamos a empezar. Va a utilizar ella. Mis ingredientes son resistor Bull, bicarbonato de sodio, algo para echar los ingredientes y algo para remover y detergente. No. Perdón, es que es nuestro primer video y estamos muy nerviosas. Bueno, vamos a utilizar De aromatizante morado. Que sea de ese, porque si no funciona. Los otros ingredientes para mi amiga son Pegamento, detergente, Líquido. sí, Ariel líquido. Plumón o algo que tenga tinta, lo que sea, o pintura. Un bowl y una cuchara para remover. Como cuando iniciamos les dije, si no tienen de este, se puede utilizar también Salvo, también funciona. Bueno, vamos a comenzar. Vamos a agregarle la pintura o lo que tengamos y vamos a revolver. Y ahorita, ¿qué color le vamos a echar? Plumón. Y miren, este se destapa de aquí y le sacan esto. Bueno, solo tienes que utilizar un poco de pintura. Si no, va a quedar un color muy fuerte. Y cuando tengamos el color deseado, vamos a agregar el detergente líquido. Ya sea Ariel O lo que vayas a utilizar. O si tú tienes almidón o bórax, lo puedes utilizar. Ay, ya qué bonito que es. Vamos agregando poco a poco, porque si lo agregan todo, o sea, todo muy rápido, no va a salir. No va a salir. Yo lo voy a hacer fuerte porque voy a echar también el detergente y le voy a echar mucho. Porque se va a hacer como que así. Con lo que sale. Pero así vamos a ir agregando poco a poco. Pueden utilizar colorante alimentario o colorante Plumones, acuarelas, Sí, lo que sea. ustedes tengan, hasta que tengan un tono que les guste. Primero échale bicarbonato. Una pizca, vamos a agregar a una pizca de bicarbonato de sodio. No mucho para que funcione. Sí. Una pizquita. Así nomás. Sí, poquito. Échale poquito. A ver, acerca la cámara. Así de Poquito. Y No le vamos- echen mucho para que funcione. Sí, y van a revolver. Y miren cómo va quedando la masita después de revolver. Parece un chicle. Y vamos a ir echando más detergente si se ocupa. Se le revuelve. Cuando esté bien disuelto, vamos a echar esto. Tiene que ser morado, si no, no funciona. Ahora vamos a agregar el de este aromatizante que está de color morado para que funcione. Poco a poco. Se le menea mucho. De este morado. Ustedes pueden hacer, depende de lo que ustedes quieran. Si quieren agregar todo, se le va echando poco a poco. Nosotros estamos utilizando muy poquito. El mío O sea, ya solo está. para... Estamos haciendo los primeros. El mío ya está de un color bonito. Ustedes lo pueden hacer del color que quieran. Sí. Como yo utilicé de color morado.
Y vamos a ver. Quítalo. Ya está también el de mi amiga Jenny. Y ya casi está el de Daniela. Se menea hasta que se recoja todo. Si aún se les pega, se ponen en las manos el jabón del líquido, ¿verdad? Y ya. Sí. Y ustedes pueden agregar la cantidad que quieran de pegamento o así. Depende de lo que ustedes quieran hacer. Sí. Y opcional si quieren utilizar acuarelas. Ustedes le pueden poner glitter, bolitas de unicel, lo que ustedes quieran. Para que se haga crunchy. Ujú. También el mío ya quedó, miren. Son muy flexibles y bonitos. Sí. Miren. Miren qué hermoso. Ujú. Miren. Era mucho. Parece un chicle, ¿verdad? Bueno, esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. Y no olviden suscribirse. Y dar muchos likes. Adiós.